Kai lawm kho taktak chinchin. Chinlung media thakhat vai khat ka ṭhu lai ka ti le keimah biakam zong rak si ngai. Zarh hnih vai khat zong na ṭhu kho, zarh khat vai khat zong tiah an ka ti buin ka nau le zarh khat vai khat chim hlah, zarh hnih vai khat zong ka ṭhu kho lai lo. Thakhat a vai khat te cu ṭhut kho kai zuam lai ka ti i kan hnu lei kha kha ka ṭhu kho lo. Sanain keimah ka biakam mi khawh bo te kha cu ka han kuat ve lengmang ko hna. A si ahcun bia ka chimmi a hrampi ah ka van luh hlan le biapi taktak ah ka van luh hlan ah Chinlung media tlang aunak kan Chinpi kan Chin miphun nih kan ngeihmi a sunglawi taktakmi kan tlang aunak hmun in vawlei kili ka Lai miphun nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna i chun ah zan ah nan umnak hmun cio Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha ka biahmaiṭhi in chim ka duh. Cun a pahnihnak ah kan ralkap a nunnak a liam ciami si hna seh, atu ah ral a doh cuahmah mi fale nau kan ralkap vialte upatnak ka pek hna. An tuanbia a dawh tuk. Upatnak ka pek hna. Cun atu Chinlung media ah a rak ṭhu ve mi nan dihlak cungah kai lawm kho taktak. Caan pek khi a tuk. Keimah a ni hrimhrim cun har tuk. Nan ca a har cio ko lai. Nanmah ca si lo, miphun le ram nan dawt caah a si. Cucaah cun nan caan pekmi a lak sin hlah seh. Bawipa nih a let zan thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha Chinlung media tlang aunak e atu zan ah atu zing ah a ṭhumi nan dihlak caah thluachuah ka van in hal piak hna. A si ahcun tutan i chim ka duhmi hi agenda pathum bantuk a si. Thil pathum chim ka duhmi um. Cu thil pathum chim ka duhmi chungah a hmasa bik ah chim ka duhmi Thantlang Thantlang kan khuapi kong sa lai. Thantlang kan khuapi khi kan zan ah Pu Siang Bik ka naupa a chimmi tampi a theimi nan um cang lai. Siang Bik nih a chimmi ka naupa nih chimmi kha a ṭha kho tuk. Sinain bet ka duh vimi um. Zeidah bet ka duh ti ahcun Thantlang khua khi a CAC ralkap khua si lo. Thantlang nu le pa kan khua si. Thantlang fa le nau Thantlang tiar timi i kan khua si. Ralkap khua si lo. Cucaah cun i sawmnak bia an chim lengmang khi rak lut cang u rak ra cang u Thantlang cu kan kut cungah um cang a him cang zeihmanh ṭih ding um ti lo ti an timi khi an i zum sual lai ti ka phang. An i zum sual lai i Thantlang khua an panh sual lai ti ka phang tuk. A celh ka celh lo. Keimah ka chim thawng hin Thantlang mipi nih an cia lut lai i an fiang lai i Thantlang he an panh lai lo ti hi ka chim duhnak ka si lo. A sining a ngai cun keimah nih i ka thinlung ka ruahmi an panh sual lai ti hi cu ka phang bak. Sinain kamah ka chim thawng cun panh a duhmi cu an panh ṭhiamṭhiam ko lai. Sinain chim kan rian si. Hruaitu pakhat kan si. Upa pakhat kan si. Miphun le ram a daw ve mi kan si tikah caan um lio kan chim lo kan i ngaihchih lai ka ti. Chim a hau. Cucu zeidah tahchunhnak van lak ka duh. Falam khuapi khi atu ah SAC ralkap nih Kawl ralhrang nih hmunhma an van khuar i mipi an van sawm ciammam hna i Kalaymyo lei in minung tam tuk an rak kai. Falam mipi vialte cu an kai lo e. Sihmanhseh a kaimi zeimawzat khi dothlennak a kan dawntu, a kan dohtu an si. CAC lei tangmi an si. CAC ralkap he a kan doh ṭimi an si ti khi kan fian a hau. Thantlang zong khi mipi ralzaam vialte khi rak lut hna sehlaw a rak lutmi paohpaoh a kan dohtu Chin hriamtlai a kan dohtu Chin mipi a kan dohtu Chin ram dohtu an si ve lai. Cucaah cun Falam nawl maw i cawn lai cio Thantlang khua hi tluk mei hol bantuk mei kang bantuk a um hlo lem cangmi an kan duah piak cangmi khi ho nih dah rak fupat duh ti lai cozah thing nih an kan kah an kan doh an kan hrawh piak an kan khangh piak inn le lo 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 in ti buin an kan dawi zawn rau ti i barak zawn khut maw kan si miphun aman kan rel anmah ralkap chuak zat peng lo man kan rel ti khi ka lung a fak tuk ka celh lo ka chim hlan ah Thantlang khua a panh min um sul lai ti bak ka phang hung thuk ah vom nih ka mi vaih maw fak deuh ka mi seh ti Kawl cozah nih zeitluk in dah kan nek kan inn le kan lo um ngam loin an kan thut an kan dirter i an kan dawi i inn le lo vialte an kan duah piak i tu hnu ah rau hei ti cu anmah nih maw inn le lo vialte cu an ka sak piak than lai sak piak hlah hna seh a patmi an fanu nungak pawl tar hrim ahcun hi an nung tuk an kan hrem piak dih lai hna an kan tlai piak dih lai hna Thantlang khuapi khi zaangfah tein ralhrang kut cungah a um tiah thil hlah u doh kan duh le kah kan duh ahcun Kawl ralhrang Thantlang khuapi a ṭhu dirmi hna khi fawi tein kan doh khawh hna, kan ṭhio khawh hna, kan dawi khawh hna. Cucaah cun Thantlang khuapi khi CAC ralkap le Kawl cozah nih kan kut chungah a um cang i a him cang ko. Thantlang mipi rak ra cang aw. Hmunkhat ah khua kan sa ṭi lai, Thantlang khuapi kan ser ṭi lai in ti tikah vai zum hlah u. Zum bak hlah u. Anmah serpiak kan hau lo. Cozah thar nih ser te lai. Khua a dei lengmang cang. Cucaah cun khua a dei te he van hngak ko u. Thantlang mipi ti kha hi hmun te hin in fial le nawl ka van in duh hna. Mit awng hai he a rau lo. Sa pakhat khat kan kah silole ram in kan foih. Minung a van hmu paoh ah rak mi saram khi minung a van hmu paoh ah khi deng an a rak i teng a rak i vua cangmi khi nung a kan hmu ahcun a ai teng ai vuak nakin fak deuh in ai teng ai vuak. Khi nih a thah khi nih a thah ma thah hlei lo. A thi thotho. Mah bantuk ten mit awng hlan zong hi atu ten amah nawl ten president ai pe president a tuan hnu in thazaang thar a van lai. Sa rak ding kan fai i a thi lai thazaang thar lak bantuk in atu ah thazaang thar a van lak mi khi a dih caan a phan lai. Thi lai ka cheih bantuk si. Thi hrimhrim hlah u. Mipi lei tu nih ṭuanvo kan ngeihmi cu kan lung a dong lomi hi nan kan dirkamh a hau. Kan ralkap hna kan dirkamh a hau. Cucu dirkamh ti cu ka lawng in a za a nga lo. Tangka thaw lo va tiin nanmah le nan ti khawh tuk lio te kha kan in hauh rih ko hna, kan in hal rih ko hna, nan kut kan sap piak rih ko u ti kha zaangfah tein mipi nan sin te ah van chim ka duh. Nawl ṭham ka van in duh hna. Na ram kha mi kut phanhter cu siang hrimhrim hlah. Na vawlei kha mi kut phanhter cu siang hrimhrim hlah. Zeicahtiah cun tu kan chan ah hin kan kan lo ahcun kan te kan fa nih kan tu le nih kan cungah a kan pu le dothlennak nan rak tuah lio ve nan awng min lo rak pei tak tiah An kan mawhchiat te lai. Kan pa le te an kan mawhchiat te lai. Tuan ciami kan pu le nih khan hi uknak ṭhalo hi rak kan doh piak hna seh law kan nih ral doh kan hau ti hnga lo. Federal democracy ah khua kan sa cang hnga. Uknak a ṭhami chungah kan rak um cang hnga. Kanmah tal nih hi uknak ṭhalo a hram kan bok lo le kan tei lo ahcun kan techin kan fapar nih an kan mawhchiat tuk te lai. Cucaah cun uknak ṭha an duh kan techin kan fapar nih kanmah nih kan duh bantukin kan techin kan fapar nih kaw a let a let in tu uknak ṭha cu an duh te lai cu. Mawhchiatnak kan cungah tlun nak hnga lo na rian si na siang tung nai mi he hin peng ri ko zai hlah phun hlah na pek mi hi nai ngaihchih hrim lai lo pek lo na um tu ah khin a phi a va chuah tikah nai ngaihchih te lai a phi a va chuak lengmang cangmi ah hin zei ka ti si zongah phunzai lo tein na kut kan sap piak ko pe ko fale nau le ti kha tu zan zan tan tu zing tan ah hin vawlei tili kan khah lo caah zing le zan kan um caah nan sin ti a hun chim ka duh e thazaang pek than ko hun duh ko hna kai hi bia ka chim ah se se ko ko a rak kan rak hna tikah hin kei cu milung thiang ka si miral ṭha ka si fawn milung sau ka si fawn kei cu keimah ka chungkhar ka dawt bantukin Chin miphun ka dawt Chin ram ka dawt khakha hmanh phun dang an ruah lo tein rak ka ruat thiam tawn u Chan Lian Mual Cin cu ram le miphun ca a cawl bak mi si a nunnak a dih um tiang in a chawva a dih um tiang in a cawl miphun a si ti tu kha rak ka theih piak u law ti kha ka voi khatnak te ah hon chim ka duh i a dang chim awk cu a hnu deuh ah ka van chim tham te lai ka voi khatnak cu cu vial cu si rih seh law tampi kai lawm tin. A voihnihnak biachim dingin kan pa Pu Chan Lian Mual Cin kha amah sinah upatnak he caan kan pek ṭhan lai. Ka pa nangmah nih na siarem ningin caan vun la law bia rak kan chimpiak dingin nangmah kan sawm. Ok, cincin kai lawm. A voihnihnak tiang biachimnak caan ka hmuh ṭhan caah kai lawm kho taktak ti kha van chim ka duh. Atutan ka chim laimi hi ah ka ngaih a rak chiatnak a ummi kha atu cu lunglawmhnak in ka hong khat ṭhan timi te sala. Cucu zeidah a si tiah cun nan theih balmi a si ko lai nain keimah bantuk hin an chim tuk lo. Kei cu a hmaan a dik ti ka timi ahcun timi ka nei lo. Tikar bantuk ka si tiah ka rak ti tawn kha. A dik a hmaan timi cun ka u len si zongah no a timi ka si. Cu he pehtlai in zeidah atu ah hin nan ka hal lomi a si ko na hal lo chim. Kai lawmhnak ka ngaihchiatnak khakha a zei tin dah Than Lian Bawi Cin hi a ngaih a chiatnak le a lunglawmhnak vel a si hnga tiah nan ti lai. Kan ram American ram ah hin CBC USA timi Khrihfabu bu 130 tluk hlumnak kan ngei. Rianṭuanṭinak kan ṭhat ah kan ṭha ti, kan ngaihchiat ah kan ngaihchiatnak kan i hrawm. Kan ṭhatnak kan i hrawm. Cucu bu 130 tluk mi bupi kha Dothlennak a vung chuak ciammam i Ngei U Daw Hlaing Ji 2021 a hong kal i Thla Or Bawi Hrin le Hong Ling Mual Hlun nih kum hnih tluk hrawng kan hruh an kan hluhpi mat. A ṭha ngai an kal an kan kalpi mi ning kan uar ngai hna. An caan an caan a van dih an time a van dih ciammam i cu hna cu aho nih dah a chaan hna? Dr. Roland Van Bik nih chairman ṭuan. Dr. Ceu Lian Thang nih tiat a ṭuan. Mi thong an kan kalpi ciammam i ka mitthli tlaknak tam tuk. Ka mitthli tlak caan tam tuk. Ka u le veve an si ko. Doctor veve zong a ngah ve mi si. Minung kan nunnak ah hin doctor biapi lo. Reverend na biapi lo. A biapi mi cu dawtnak taktak timi a kalpi mi si tu kha biapi deuh. Kan Chin ram caah kum li, kan Chin mipi caah kum li an lamthluan an kalpi mi ka zoh tikah santlai lo bak in ka hmuh hna. CBCUSA meeting, VP meeting kan kai tikah CNF lei in CN lei in kan Chin government lei in biachimnak a phunzi caan an kan pek lo ning kan hmur kan ka an kan ti ning kan dothlennak a tha der ning mi chung kha si ka ngaihchia tuk. Kei cu meeting ka tuah hin ka kut dong ka sawh lengmang hna. Nanmah cabuai lei kha ka ti peng hna. Cu ka ngaih a chiatnak thong ka ngaihchiatnak kha atu cu lunglawmhnak nithlang ni rak tlang cang. Ni rak chuak cang. Aho nih dah kan thithruai lai? Dak ni Dakṭha Vanni chairman a si. Dakṭha Hrang Hlei ci a si. Hi hna pahnih nih an kan hruai lai mi khi mi ngai kan kalpi lai mi lamkhuan ah khin teinak kan hmu cang lai. Kan Chinram ah khua dei cang lai. Kan Chin miphun ah ṭhawnnak a thar in a ra cang lai. Bawipa nih kan Chin miphun caah, kan Chin ram caah hi hna pahnih kum li chung kan kal pi lai mi khi Bawipa nih thluachuah pe hna seh. A dawmi le daw lomi le miphun a dawmi le daw lomi kan dirhmun ai dang tuk. Kan kalpi mi ai dang tuk. Mi thong kan ha pahnih nih an rak kan kalpi mi kha ruang ma tlang ti lawng ma kan nung. CBCZ in support nak um ti lo. A tlau dih. Kei ka hmuhnak ahcun CBCUSAP hi kan Chin miphun ta kan Chin ram ta fawng kan sut tung nu tan pa tan ah chun ah zan ah a kan dirkamhtu kei cu kai ruah. Kum li chung no. CBCUSA ram chung Khrihfabu hmanh a than tluk in a thang lai lo. A cawl tluk in a cawl lai lo. Anmah pahnih in kan ṭhithruai mi kum li chungah khan. Atu cu mithar nih thinlung thar nih ruahnak nih an hon ṭhan cang lai hna i kan caah hin ni ceu dawh a ra, ni ceu dawh a tlang. Khua ṭha dei. Kan Chin miphun ca, kan Chin ram ca ti kha kei cu nihin ni ah ka ka chun mang in ka hon hmuhmi si. Kai lawm kho tuk. A luan ciami kum li ka ngaihchiatnak vialte kha atu he a tlau. A ra lai mi ah hin kan ṭhawng cang lai. Chin mipi hna, vawlei kili ummi fale nau vialte kan ṭhawng cang lai. Kan thanh hna, kan ṭhawng cang lai. Kum li, kum khat ah kum li chung ah khan kum khat hnu kum khat CBC in support nak an kan ngeihmi kum li ah khan ting li a si ahcun atu mithar nih an kan hruai lai mi ahcun kum li ahcun a tlawm bik ting 20 cu si lai. Tam tuk man ai thlau lai. Hi ahcun ram dawtnak taktak he miphun sinah Khrihfabu kip ah support nak thawngpang that len ko le chim len ko rel len ko fale nau sinah chim len ko ai khan ahcun kan thi cu ko lut cu a chungkhar ah dothlennak kong ka chim lengmang tikah midang chungkhar nak in cun dothlennak kong cu an pemh deuh hrimhrim. An fian deuh hrimhrim. Pekchanhnak kong zong ka chim deuhdeuh ahcun ka fale lila zong nih an pemh deuh hrimhrim. Cucaah cun kum li chung kha tlang tidil bantukin khuazei hmanh ah kan luang kho lo. Khuazei hmanh ah kan ṭhahnem kho lo. A ngaingai ahcun khuazei ram kan um paoh ah Chin miphun kan si. Norway kan um zongah Chin miphun, Canada kan um zongah Chin miphun, America kan um zongah Chin miphun. Chin miphun kan si. Chin miphun nih a poisi nganpi kan ngaih zongah Chin miphun ca ṭhathnem ding si. A poisi hmete kan um zongah Chin miphun ca ṭhathnem ding si. Atu keimah hi Chin pa tiah keimah le keimah kai ti. Chin miphun pa tiah kai ti. Zeicah ka chungkhar ka family ka dawt bantukin ka Chin miphun dakaw ka dawt cu. Ka Chin ram dakaw ka dawt cu. Nang zong ka nau, nang zong ka tu, nang zong ka fa, nang zong ka u, Chin miphun nih, Chin ram nih ka nu, ka pa, ka u, ka nau ti an duh ve. Chin mi Chin ram na zoh na zaangfak lo maw? Chin miphun na van zoh le kan si CNA kan ralkap hna, CDF kan ralkap hna, an nunnak pakhat te an ngaih ve mi meithal i put in nang maw kei maw tiah an va kal hnawh mi hna ral an va doh mi khi na zoh hna na zaang an fak lo maw? Nang na le nai pei i pek na duh ti lo mi thinlung khi i ruat hmanh. A ṭhut zong na ṭhu kho i a um zong na um kho. Na sia zong a rem. Na sia a rem ding si lo. Khuazei na um zongah Chin miphun na si ko lai, na tlau lai lo. Kan Chin ram caah, kan Chin miphun caah, na chungkhar caah, na khua le na rem na ram le na khua le na peng caah na cawlcak lo ah mi zei caah khin a cawlcak na timh. Kei cu kan ram a van ṭhat i uknak thar a rat le cangka rannak an ka tlung lai. Mah kan chuahkehnak kan fing le kan tlang le kan khua le kan ram nakin a nop deuhnak hmun um lo. An nop nak dirhmun cu kanmah le kan chuah kan semnak kan ram te kha si ko. Midang ram ah kan um. Pa chaw le va cu kan hmuh men lai. Sinain hnangamnak taktak kan ngei kho lo. Kan thinlung ah mi kut tang ah kan um ti kan ni ruat peng. Mi sal tiah kan i ruat peng. Mi an phun kan si lo. Kan i cu Chin miphun kan si tiah kan i ruat peng. Acun Chin miphun na sinak kha a tlau lo caah khan kan ram a ṭhat ahcun hmun khat te ah kutsi bu tein kan ram ah kan kir ṭhan lai i zalong tein freedom in na Switzerland sinak hmun ah khan na kir ṭhan ve te lai cu. Kei zong ka kir ṭhan hrimhrim lai. Ka chim lengmang kan ram ṭhat ahcun ka kir hrimhrim. Hi tluk ka dawtmi ka Chin ram caah, hi tluk ka dawtmi ka Chin miphun caah ka cawlcak ka cawlcak he ram a ṭhat kir lo cu duh bak hlah ka ti. Ka kir hrimhrim lai. Ahcun kan rampi ah khan kan kir ti te hna lai. Cucaah cun cu kan kir ti te hna lai kan timi hna he pehtlai in Khawl va hau. Mit Aung Hlaing dohnak le teinak ding caah. Mit Aung Hlaing kan van tei tikah na caah khuaceu a tlang te lai i ni ceu a chuak te lai i khua thar a dei te lai cu. Cu khuathei der khuathar a deinak ding le ni ceu dawh te a tlan te nak ding ah hin na chawva a hau, ka chawva a hau, kan pek bak a hau. Kei cu ka ngeih ahcun ka pek peng lai. Ka thi zongah ka thi tikah a klawng in ka chuak i a klawng in kir ve te ko lai. Nang zong kha na chaw na va tampi ngei hmanh. Taklawng in na chuak i taklawng in na kir ve te ko lai. Na chaw le na va he an khor chungah na lut kho hlei lai lo. Cucaah cun atu zan ah atu zing ah ka chim duhmi cu Kan ram te kha nangmah na ram, Kan Chin miphun kha nangmah miphun. Cucaah cun khuazei ram na um paoh ah Chin miphun na si. Na zalonnak taktak kha Chinram bantukin khuazei hmanh ah na na za long lo. Na freedom taktak lo. Cucaah cun na freedom ti nak hnga cu kan Chinram si kan Chin miphun nih kan hei pat te hnga mi kan Chinram te kha nang zong na freedom te nak hnga le zalong te na um te nak hnga aho min hmai zong zoh aho te nak hnga lo cu kan Chinram si ko. Tu kan Chinram nih teinak kan hmuhnak ding ca le kan Chin ralkap kan Chin hriamtlai nih teinak kan hmuh i kan Chin miphun pi nih teinak kan hmuhnak ding caah cun nangmah na kut sap a hau keimah ka kut sap hau lungkhat tein kan kut sap a hau ko ee ti kha kut sapnak kong kha ka van chim ṭhan ko. Na kut rak sap ko. Tuzan zongah na kut sap mi te chaw va hon hmuh kan duh ko, na min te van theih kan duh ko ti kha zaangfah ka van in nawl ṭham hna. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Chinchin kai lawm.